yin, tana hkying ni sumra ya nga e, anu panya ngu hpe e, shakawn sai, definition e, lachyum hpe yan dat ai shaloi, anu ngu num ai e, anu ngu gaw ndai, nya e, si mani de hpe ngu rai nga. Dai majaw ndai, anu panya ngu gaw ndai, achyan ni hpe n re sha, anu ni hte e, si mani ladat hku na ndai e, tsun shaga ai, sak hkrung ai e, masha hpe hpaji jaw ai e, shiga jaw ai dai re, da e, nu de ngu gaw hpa re i, ngu dai e, hpa baw nga ai ya. Ya anhte ni n re ya, ndai grai ya prat gaw, mung masa lam a majaw, ma masha ni grai sai wa dai e, Facebook hkan e shada matsa hkat, mau ya maw e, marawn hkat, dai zawn zawn e masha myit masa e, ja ai e, masut ai hpe e, nu pyu hkra e, si mani wa hkra, nya wa hkra galaw ya ma, anu panya re, da e, nga sai. Anu panya ngu wa galoi mung nu pyu ai da e, sak gade kaba de mung anu panya hpe hkan ai, anu panya hpe chye hkam sha ai masha gaw, a gaw rai, galoi mung e, shi a myit masin kata hta e, galoi mung nu pyu tsawm hkam nga ai, da ya teng wa jaw ni mung de ya kyu shin saka sa kye de shi ma hkrum ai e, myit dami dinggai dingla ni, kai, myit masin ma kai, nu pyu taw nga e, tsun shaga, sa lawt nga sat nga sa. Dai lam gaw, anu panya ngu gaw, anhte a matu e, anhte a myit masat e, anhte a tsun shaga e, anhte a galaw sa lam yawng lang hpe ma, si mani wa shangun ai e, anhte hpe grau na tsawm hkap wa shangun ai, masha hte tsun shaga kanawn mazum e, bungli galaw sa wa lam hta mung, grai si mani hku na jaw ai, ang ai ladat hku na anhte ni mai galaw ai, dai rai nme, anu panya ngu gaw, grai ahkyak ai, da e, grai ahkyak ai. Anu panya ngu ai shingni ngu ai gaw, da, amyu langai mi e, lusha langai mi a, shanhte a ndai anu panya ngu ai shingni, gade ram mada nga ai hpe yu nna, ndai numsha gaw e, gade ram e mada nga ai ngu hpe anhte ni tsun lu ai, da. Shanhte ni htuk shapraw ai, shanhte a mahkawn mangwi e, shanhte a ka hkrang ni, nna, anhte ni ndai hkrang sumla sumla, yu shinghku na shapraw ai ni hpe yu nna e, aw, ndai amyu gaw gade ram e galu kaba nga ai, gade ram hpaji chye nga ai, gade ram shanhte a ndai prat masa, prat madang e galu kaba nga ngu hpe, shanhte dai numsha ni a anu panya e, shanhte na shingni galaw ai mahkawn mangwi mi tsun ai ka hkrang e, shanhte na sumla ni hpe yu nna e, mai dawdan ai, da, dai rai majaw, anu panya ngu ndai shingni hpe e, anhte ni atang shalang n mai myit dai, da e. Ya dai ni wa jang ni, Jinghpaw mahkawn langai mi shapraw na ngu ga ndai e, mahkawn shapraw na nga yang anhte ni e, majoi hte e hkrum mara e, n mai ka nga. Jinghpaw mahkawn ndai wa kaga numsha ni madat ai a marang e, anhte Wunpawng numsha ni a amyu htunghking hte gade daram lu manu shadan ai, gade ram tang madun lu ai, masha ni ndai mahkawn madat na anhte numsha ni hpe gade ram tsawra mat hkra, yu kaba mat hkra galaw na ngu ai, amyu hkyit sek, tengke ndai tinang amyu, tinang amyu htunghking hpe tsawra ai myit hte sharawng ai, ai na she ndai gung yu de ngu ai, ndai abang na arawng la ai myit masin hte galaw ra ai, da. Dai ni anhte Wunpawng masha ni lit nga ai, nang ngai. Anhte a tsun shaga ai galaw sa yawng gaw, Kachin ngu ai mying hpe gang na nga ai re majaw, anhte ni a ndai galaw ai ndai anu panya, ndai shingni mung, anhte Jinghpaw Wunpawng masha ni yawng hpe, anhte ni ndai image ngu ai hku na anhte ni abang na hkrang sumla hku na nga taw nga ai, dai rai matsun gaw, grai reng ai, grai hpu ai, grai manu dan ai, ndai shingni re, dai rai majaw, ya dai ni wa jaw ni ndai Catholic nawku hpung hta e, ya na zawn na e shingni hpung hpaw da ai. Ating wa jaw chye hkap la ai lam gaw, anhte a nawku hpung kata gaw mung nga ra ai, shingni hpung e. Rai timung, ndai shingni ngu hpe galaw sa wa lam gaw, anhte e Catholic hpung rai sha nga ai myit masa n mai tawn da ai yawng, kaga numsha ni, kaga anhte e, dai Jinghpaw Lisu Rawang e, anhte amyu hkum yawng lawm ra ai, hkalup Anglican e yawng lawm ra ai, yawng anhte ni jawm pawng na e myit hkrum myit ra hte galaw ra ai re da. Ya wa jaw dai ni, anhte ni, wa jaw ya Korea mung nang gaw manga ning e, a sa sharin la ai, hpa baw mu mada i, nga yang e, ya dai ni wa jaw Catholic nawku hpung hpe sha n tsun ai e, anhte nawku shanhte a ndai Catholic Korea mung na nawku hpung gade daram shanhte ni shakut shaja nga ai, dai ram galu kaba nga hpe, hkachyi mi tsun dan nna, anhte mung dai zawn shakut ra hpe, wa da tsun dan mayu le i. Ya, Korea mungdan gaw e, shanhte ni gaw, shanhte a mungdan gaw ne, Tang Korea, Myau Korea lahkawng e, kahkyin dat jang pyi, anhte Myen mungdan gaw htam masum naw kaba, lamu ga le i, lamu ga. Rai timung dai Tang Korea san san hpe sha nga yang, anhte a Myen mungdan gaw, ra hkung nga na i, htam sanit gaw kaba. Shanhte a Tang Korea e, anhte Wunpawng ni sha ne Kachin Pyi Ne e, Jinghpaw mung daw le, Tang Korea ram kanoi kaba re law. Tang Korea ram kanoi kaba, lamu ga hpe tam mada hpe ngu le i. Dai hpe ngu. Rai timung, shanhte ni gaw, dai masha jahpan gaw 50,000 ram nga i. Dai hta e, Catholic gaw 10,000 jan nga. 54,000 jan nga ai. Dai gaw, နိုင်ငံလူဦးရေ kaw na gaw, she gaw, ndai 10% e, 10 ရာခိုင်နှုန်း gaw Catholic hpung sha re law. Ya dai ni anhte Myen mungdan gaw e, 50,000 nga kaw na Catholic hpung sha gaw langai pyi e, hpa bawng na e, 1 ရာခိုင်နှုန်း ram sha nga e. Korea mungdan gaw man dai, hpunau hpung ni i, Hkristan hpung ni yawng kahkyin yang shanhte ni gaw, 15 ရာခိုင်နှုန်း ram nga. Dai ram gaw Catholic hte e, dai anhte hpunau Hkristan ni yawng pawng yang, နိုင်ငံ na masha jahpan a ရာခိုင်နှုန်း 25 gaw Hkristan ngu ai mai tsun. Nga mai ရာခိုင်နှုန်း 40 ram gaw Buddha re ma. Rai timung, anhte Myen mungdan na tsun ai na makam masham e, ဘုရားသွားကျောင်းတက် e, ဆွမ်းခံဆွမ်းကြွ e, ဆွမ်းပေး dai ram, dai n mu mada, shanhte a mungdan hta Buddha အရိပ်အငွေ့ e, အငွေ့အသက် n lu hkam sha. Ya anhte Myen mung chyawm gaw, dai sa dai mung e, jahpawt nga yang dai hpung de ni ဆွမ်းခံကြွ e, Sani, တနင်္ဂနွေ e, lapu ya laban nga yang dai Buddha hpung sha ni, lapu jawng sa hpa na e, dai zawn e mu yang, Buddha အငွေ့အသက် hkam sha gaw, rai timung, shanhte gaw dai zawn e gaw n nga. Rai timung, gaja wa Buddha gaw 40 ရာခိုင်နှုန်း re, nga mai e, 40 ရာခိုင်နှုန်း ram gaw, ndai ဘုရားမဲ့ တရားမဲ့ ngu gara makam masham mung n nga ai rai nga. Rai timung, shi nan ndai e, လူဦးရေ jahpan hpe yu dat ai shaloi e, Hkristan gaw kachyi masha re n re, Catholic hte hpunau hpung ni yawng pawng di pyi 25 ရာခိုင်နှုန်း masha re. Rai timung, shingni maga de yu dat ai e, mung masa maga de yu dat ai shaloi le e, yawng Hkristan hpung ni hpe law, ya ne, အစိုးရ ndai Congress လွှတ်တော်, အထက်လွှတ်တော်, အောက်လွှတ်တော် e, Korea gaw le e, dai gaw e, ရာခိုင်နှုန်း 60 ကျော် gaw Hkristan ni re. Ya ne, ya Korea mungdan kaw na, ya ting sha, Korea သမ္မတ Myen mung de sa tam ai ni, Korea သမ္မတ Catholic hpung sha re law. Shi na shawng gaw e, သမ္မတ byin mat ai Kim Dae Jung nga i Nobel Peace Prize i kumhpa lu ai dama Hkristan hpung re law. Ya na, ndai gumsan magam na shawng gaw lai ma wa mung Hkristan hpung hte re law. Gade daram Hkristan hpung ni asak rawng ai e, gade shakut ai e, ndai active byin ai le e, shamu shamawt nga hpe gaw e, mung masa lam hta mung, shingni lam hta mung mu mada. Dai ni wa jau ni, Korea wa na mying kaba e, K-pop အဆိုတော် ni, na ndai shingni မင်းသားမင်းသမီး ni e, Catholic hpung sha ni grai law ai, hpunau hpung sha ni ma grai law ai. Dai rai majaw, shanhte a mungdan na Hkristan hpung sha ni gaw hpa baw re i nga yang she, asak hkrung nga ai, asak hkrung nga ai. Kaning re ai lam hta mung, mung masa lam hta mung shang lawm ai shakut ai, shingni lam hta mung shang lawm ai shakut ai. Ya dai ni anhte nawku hpung hpe, Myen mung kata na nawku hpung hpe yu yang, mi yup taw nga ai law. Anhte Catholic hpung masha ni gaw ရောဂါ langai nga, hpa baw sharu ai, masha hkrit ai ရောဂါ, masha man hta tsap hkrit ai ရောဂါ nga ai. Laika sharin jawng hkan e pyi dung jang yang, o, jut de e, sharama laika san na tsan na da, shawng ma kadai n re e. Dai zawn e Myen masa n mai rawng ai, dai ni wa jau lam ram du e, masha hpe tsawra daw jau lam hta anhte jai lang lam du shakut ra ai da. Dai lam jau wa jau nanhte hpe tsun dan na, shingni nu gaw majoi mi anhte ne e, ya anhte ndai Jinghpaw mung kaw nga yang anhte kanu kawa ni ma, tinang a kashu kasha ni shingni galaw na nga yang nau n-gun n gam jaw re ne, re ne. Ngai အဆိုတော် byin na nga yang e kanu kawa ni mani ya re wa e, nang hpa baw tam sha na အဆိုတော် galaw na e, မင်းသားမင်းသမီး galaw na yang e, n gam tam sha e. N-gun n gam jaw, hpa baw majaw shanhte ni gaw hpa baw re. Tinang asak kau lu ai kan baw magam bungli n re nga langai mi e. Langai mi gaw kanu kawa ni n-gun n jaw, langai mi gaw hpa baw re i nga jang, အဆိုတော် tai yang, kani lu wa ai, da i, tsa chye lu wa ai, da i, nambat hpaw ni kajam wa ai, da i. Kaja kaja mung re lu, anhte hpu shawng hpu ba asaw daw ni hpe yu dat jaw e. Dai zawn zawn e, malu masha hkum na n nga ma dai ni hkrai nga n ni? Anhte Wunpawng ni sha kaw na asaw daw ni sha n re dai e, Myen mung ting na e, ya mying bang mying gang na sa na gaw n htuk ai majaw le hti. Ating a, dai ni hpe mu mada majaw, anhte a kanu kawa ni gaw shuk sha ni shingni maga de hkan na nga yang hpa rai, nawng gut n jaw i, tsang nna tsawra nna gaw rai nga i, kaja mung byin taw nga nna re i. Ya dai rai majaw, wa jau ni i, myit tsun mayu ai i, nambat hpaw lu nna she i, kani lu nna, saling lu nna she, anhte ni masun sen sen, mahkawn yang nsen pyaw wa n re lu ya na sai. Dai hpe ma dum rai, dai rai majaw, ya Korea ni hpe shanhte tsawra ai, shanhte ni hpe hpa ngu na i, dai yu kaba re majaw, Korea kaw na shapraw ai mawdaw ni, cell phone ni, TV ni, yige pita ni mari wa le i, yu, shingni langai hte shanhte a mungdan e, si hpa e hpa na hpawt de e, gade ram shanhte a image de e, shanhte na ndai, dai zawn galu kaba mat de e. Dai rai majaw, dai ni wa jau ni mung dai hpe anhte dum ra lu, dai rai majaw, shingni ngu gaw majoi pyaw daw kadaw e, majoi ngang kayut, majoi mi e galaw hkawm ai n re i, dai professional re lu. Anhte a amyu hte mungdan gade ram myit tsun ai, hpaji rawng ai, gade ram anhte a amyu mungdan tsawm hkap ai e, mai kaja hpe anhte lu madun ai e. Dai rai majaw, ndai hpe grai shareng nna galaw ga e. Ya hpang e myit tsun ai, professional ngu ai madang du wa hkra galaw ga. Ya dai ni wa jau ni a, ya law law se na ahkye ni hpe yu dat ga nga yang, kai myit n pyaw hpa re e. Dai ni anhte Wunpawng masha ni ya du hkra e, sen 2 jan, hpyen yen ai yen hkum rawng nga ra n re e. Yu, ngam ai nta nga ai ni mung, dai ni hpe naw bau ra ai, yu mada ra ai. Hku tsun yu gaw e, anu panya wa hkan sa na aten e, galaw na aten wa e, n nga ai e, shani shagu lu na, sha na e, pru na, hpun na e, shakut ra ai, tam ram ra ai, ya na zawn zawn rai, jam jau hkum rawng ai, anhte amyu sha ni hpe e, dang lu daram naw yu mada ra ai e. Dai zawn zawn rai nna, anhte Wunpawng masha ni a shingni wa, ram ram, hpa baw na e, hkring mat dai zawn nga hkam sha ai e. Moi wa jang naw kaji aten hta e, naw hkwi hkun naw law, labya Yawhan law nga, eset hkwi ni le e, nhpan ja ra law, kyi ja lu, tingnyang e kasha le e, naw le lu, hkrup hkrak ana bang wa le e, naw masing la rai n kau mi e. Yu shin video nga yang, dai hta video hkye nga yang, naw hkwi hkun na ni mung, sindun sumri law, hpa law, ya law nga, yu shin ni tingnyang le le e. Dai zawn zawn e wa ya, anhte ni mat wa le e, mat wa ya. Siri langai mi hkwi langai shapraw na matu wa e, grai yak wa e. Yu shin video kye jang, du hkra mung grai yak wa e. Myit tsun ai e, dai zawn zawn e sa hkam sha taw na aten mung n nga wa e, dai gaw, anhte shingni wa ram ram hkring wa zawn re e. Nsa matut gaw hkawm gaw hkawm taw nga le e. Dai timung, n-gun n lu hpa re e. Dai hpe wa jau ni kalang bai asak bai ban ra hku rai nga e. Hpuk ngin, san ngin, san ngin e, ti hka ni, ti hka ni re taw nga, anhte shingni hpe e, wa jau ni nsa bai e, jahkrum ra ai, sai. Ndai hpe tingnyang byin wa hkra. Ya dai rai majaw, dai ni wa jau anhte ni, ya dai, ya hte ma, wora shingni galaw nga ai tau lum ni hte ma hkrum shaga e, anhte Jinghpaw si kwet e, kaba wa hkra, tam lata wa hkra, garai kaning re ladat hte jawm galaw na, ngu ni hpe jahkrum nga ga, ya na sai, dai rai majaw, seng na wa jau ga wa kai wa n chye i, mahkawn hkawn mahkawn ga kai wa n chye, dai rai yu shin laing de i, dai maga de gaw anhte myit lum myit lawm ai ni i, dai maga de, dai kaw na wa jau gaw, rau bungli jawm galaw na le, dai hku. Ya kayat ai yu shin zaka kaba ma, wa jau gaw myit tsun ai anhte Jinghpaw ni a, ndai market e, ndai kaba wa hkra anhte ni myit da rai nga. Ya dai ni anhte ni ngai anhte sa aja dat ai a marang e, anhte Jinghpaw zaka ni hpe ma ndai yung tin lu hkra mai galaw sai e. Anhte atsawm sha anhte ni hkrat hkra kayat na, atsawm sha ndai, hpa ngu na e, ndai simsa ni mara na gaw anhte ni yung tin lu hku rai nga e. Ya Lashu, Manmaw, Myitkyina, ndai Hpakan, dai hkan na yu shin yung 10 jan nam nga e. Dai hta e, anhte yung tin dat jang, gumhpraw e, Jinghpaw ni sha pyi sa n-gun jaw, dai mung, kanoi sen 500 de, sen 1000 lapran de wa na lu, yung tin ni sha de e, gumhpraw. Dai kaw na e, kalang bai mare shagu yu shin yung n nga ne, dai project da kaba da hkan madun yang, atsawm hta hkan madun yang, sen 200 ram de wa na e. Dai hpang e hpang shut na kalang hku na gaw ndai hpa nga na e, DBT bai e, bai shapraw da yang gaw, dai gaw sen 200 ram de wa na e, yang gaw, anhte a Jinghpaw zaka market gaw sen 1000 ram nga, sen 1000 ram nga, atsawm hta galaw yang a yang e. Dai hpang e gaw anhte ni Skynet hkan e hpa hkan e bai mai dut sha e. Dai tsun tsun dai i, dai re majaw, tau jau ndai market ni hpe sa hka ja i, ya dai majaw i, woi galaw wa, dai re majaw anhte ni i, sen 1000 ram dai market nga yang gaw, anhte ni sen 500 ram, anhte ni ayin tsai na mai galaw sai rai nga n re i, tsun mayu gaw arang n sum sai, arang n sum sai. Dai tsun tsun ai galaw ai marang e, mindan mini min hpe mung moi wa jaw, yu shin video gate e na tsun tsun e, kai kai e, ya na seng ra ni rai nga, seng ra yang, matsing na re shi, shanhte hpe nga bya pyi n jaw e. Hpang jahtum e ngai shanhte gara gara de na hpraw jaw matsing ai i nga yang, wora ndai tang hpe zaka kye ngut de hpang e, marai langai mi mun hpra hpra jaw. Dai sha re, dai sha re. Dai tau maya re, dai hkra matsing ai re. Rai timung ya wa jaw ni anhte professional ngu ai ndai, market nga mat nna e, anhte ndai bungli mai byin sai nga yang gaw, mini min hpe nga yang, anhte ndai e, saka daga e, anhte na mini min hpe dai, sen 30 mung mai jaw ai, n re, zanying kau hpe sen 10 mai jaw ai, camera lang hpe sen 15 ram mai jaw ai, n re, dai hku na la e, lama ma income kaba nga, ya dai ni myit gade lu shaloi, saka daga, saka daga 700,000 shi hpe dai ni, sen 700 lu shi hpe e, shata nta saka hkawng de masum lapran hte dai shi yaw. Sawn yu e, dai ni mi hpraw gade shang na ngu dai e dai. Ya dai ni wa jaw a yaw sha lam de re e, ya myen de sa kanu a ngu wa, anhte a mindan mini min ni hpe le e, myen zi kwet de shang wa hkra le e. Anhte Jinghpaw ni wa e, anhte hpe ngai tsun le e, confidence nga mu ngu le e, anhte Jinghpaw ni gaw e, myen nawng e myen ni e, shanhte dan grau, shanhte dan grau tsawm e. Ya dai ni, Yangon hkan ni kaba taw nga ai Jinghpaw model ni e, Korea model zawn ni n re e, tsawm ai le, anhte Jinghpaw ni gaw Korea hte bung ai myi ni, ata aye ni n re e, shingni hpe tsawra ma bung ai e. Ya, machyi na wa na e, de, ya, anhte na manang wa, maran seng na shakut da, me teng poi ni galaw marang e, me ni gadi she le ma se Jinghpaw mung na n re, nang ga sinu ga tu ma se lu. Anhte a ramma ni gaw e, dai zawn zawn ni e, gung shingyan tsawm ai ni e, ndai tayau sawng myit lawm na e, atsam rawng ai ni, hkyep re lu, hkyep re lu. Ya, dai na shingni ngu wa mi sa na, anhte a amyu htung hkye me galu kaba wa hkra woi galaw langai sha n re e. Dai ni anhte a ramma ni manu dan ai masha byin hkra e, dai hku ma galaw ra. Ya dai ngai wora ya, mu ya, tang hta dai sara daw hkaw da ai, ndai rai le, dai kani dawn dabang kaw sa e, ramma ni hpe sa hkrum n-gun sa jaw ai hte e. Dai kani dawn dabang kaw na ndai ramma ni kaw la, guitar tum chye ni, keyboard tum chye ni, mahkawn hkawn chye ni, mahkawn ka ni, hkyep da, ngai gaw shanhte hpe yu na, myi pwi si she hkrat ai e. Dai daram atsam rawng ai e. Dai daram byin ai ramma ni wa yu, kani a mayam tai mat ai e. Ya dai mi anhte shingni ngu de re e. Lam kaja maga de e. Ya dai ni anhte ramma ni wa ni, law malawng gaw tsan tawa wa law ai e. Tinang a prat hta ndai atsawm sha re prat pandung n nga e. Tinang a prat hpe manu shadan de n nga wa ten hta gaw, hpa mung kajam wa na, ya na tsun tsun lam dam wa chye de e. Ya dai mi ramma ni myit n re de e, kani de nam hpam de n du mat na matu, anhte ni gaw ramma ni myit lawm ai shingni ni, a kaja ni e, machye machyang laika hpaji ni, dai maga de ramma ni hpe anhte woi dun ra hkra, dai ma shingni ma langai myit lawm ai e. Wa jau wa ndai zawn zawn e hpa mu mada majaw e, woi shakut mayu re, wa dai re majaw e, anhte shakut ga, na se shang mang ga, ya dai ni wa jau gaw, ndai Hkaka Bora Zip Pictures ngu ai, yushin kungmani mung de da sai yaw na se. Ngai na matu n re lu, Catholic ni na matu sha mung n re lu, anhte myit tsun ai amyu hpung ginhka Wunpawng masha ni yawng a matu re, Hkaka Bora Zip Pictures ngu dai ni gaw mungkan ting mi chye sai, anhte na yushin ni ya na ngan ga yushin poi daw rai du mat na e. Ya ndai American kaw na, Korea kaw na, marai 17 hpe visa ni hpa ni yawng shawk ai, Hkaka Bora Zip Pictures Company kaw na visa ni shawk na lu re lu. Dai ni တရားဝင် license lu da sai ye. Dai majaw anhte yawng a matu re ngu ai e. Ya wa jau gaw jau re majaw e, prat tup gaw ndai n galaw na re. Wa jau gaw yushin kayat ai, zan yun ka ai, tayau sawng ai e, camera kayat ai ni hpe yushin woi kayat let, gaw ngwi anhte ni a gaw dai, ramma ni hpe shalat mat na e, Hkaka Bora Zip ngu ai gumhpraw amau langai mi nga wa ai, anhte a ndai ramma ni mung chye seng ai yang ngai gaw e, ndai chairman de e, ajam hpe ya shi hku na sha nga na, nanhte hpe yawng hkap da na re yawng na se. Dai wa jau na plan le e, wa jau yaw shada da myit ga, ya dan dai gaw myit tsun ai, oh, Korea jawng sa wa kaw na nga yang gaw long plan le nga le n re. Ya ting wa jau gaw shi shi, tasim pyi tasim galaw hpang wa hpe nanhte hpe tsun dan ai re, dai rai majaw, shang lawm ga, e shakut ga, anhte ni atsam rawng ai yaw. Dai rai majaw, anhte galaw ga yang, dai myit tsun ai professional byin wa hkra anhte galaw ga yaw. Ya dai ni, Ya nanhte ni i, Korea hkan e yang shi gaw, ko i, Sanyun langai ga i, Sanyun langai ga, dan e Jumung nga zaka na yu ga n re i, ya dai kaji ni gaw n yu ga na re i, Nandun Yatana gaw n gaw mai dep na re i, Salan doi, doi 100 ram nga re i, doi 100 ram nga. Sanyun yi sha i, Salan de doi, de i, 45 minit sa Sanyun de ka sha wa gade lu shi wa, dollar 100,000. Sanyun langai sha dollar 100,000. Hpa baw ndai professional byin mat ai majaw i. Ya dai ni wa jau na ndai edit galaw i, numsha re i. Asak kai wa mung n law shi, na kai wa mung n kaba shi, ating shi gaw asak 18 ni kaw na edit galaw sha i. Shawng kaw na ndai kani majan, ya na ndai tangbu ne, shawng na kani majan edit galaw ya numsha le i. Shi gaw ya asak 35 kaw na sa i. Shi asak 18 ni lam kaw na, hpa baw nga na i, edit galaw sha hpang wa numsha dai i. Ai, chyawn ai i. Shi hpe nga ya dollar 6,000 ram jaw ra i. Dai shata mi kun sha dai edit galaw wa dai i. Professional, bungli galaw mung, asak 18 ning na 35 ning nga yang shi galaw ai, ndai bungli galaw ai tet tan gade ram rai wa sa ta? 7 ning ram rai nga n re i, grai kung kyang mat wa dai i. Dai re majaw i, hpa mung ya ne, Jinghpaw ramma ni ma i, hku tsat tsat di tsat tsat kai law i, hkawng sum ning ram sa a jawt gat n byin na i, bai wora bai hkawt galaw i, dai gaw galoi ma bungli n byin re law, chyawn chyin asin ma n du wa ai san ai, lama ma di tinang prat hta sharawng ai, tinang prat hta galaw mayu hpe myit bang dang ai, tingnyang shakut ra ai, hka ja ra, masha ma bungli langai hpe 5 ning ram galaw yang gaw, n chye wa na lam nga ai. N nga ai, chyawn chyin asin rai wa na e, dai lam majaw dai e. Ya wa dai lam madang du hkra wa dai wa myit da e. Ya ndai hkara pura si gaw mung, ya na zawn na, ya anhte ni gumhpraw mau ni nga wa sai nga yang gaw, anhte ni i, atsam rawng ai ni hpe tingnyang ndai directing hte hpaji hte seng ai e, editing hte hpaji hte seng ai e, camera myit lawm ai ni man camera hte seng ai, tingnyang wa jaw ni sharin mat wa ya na dai hkoi ra na. Moi yang ai jawng bik n ngu chye law, dai Korea gaw jawng naw lu nga dai, wet n lu shi ban de. Jawng dat ai man da wa jang, ndai Korea kaw na director lahkawng shaga wa nna e, ndai wora takung ai gaw le e, ndai directing hpaji 15 ya sa sharin ya le e. Na, ndai video gate dai ramma ni marai hkun na, hkalup hpung kaw na ma, kaga yawng kaw na sa na sharin na e. O, ngai Korea gaw, abawng ngai e, jut kasha gaw e, hkau sai pyuk sha sha na gumhpraw mahkawng da ai gumhpraw hte e, Korea director marai lahkawng hpe e, wa wa sa sa lam shapai ni nye gumhpraw hte lajang na, nga bya mi ma ni kaw na n hta na sharin ya re lu, tsun mi wa de, wa jaw tsawra myit le e, anhte ma ni hpe chye shangun mayu majaw rai nga ai. Dai tsawra myit gaw ya mung nga ai, ngu da e, dai majaw shakut ga, nga e, ndai, ya wa jaw mung byin ai dalam shang lawm na, ndai ya, ndai mung shakut ga, bai na, ndai shingni hpaji ndai hpe gaw, wa jaw ni e, mi tsun ai, anhte kasha n re sha e, kaga amyu hpung e, hpung na yawng hte jawm pawng na e, hpe galaw ra e, dai hte anhte myu sha ni yawng a, Wunpawng myu sha ni yawng a, ndai anhte ni gaw image e ngu ai, ndai e arawng sadang dai wa na re, dai lam jaw e, ndai hta shang lam ga ngu na nanhte ni hpe tsun mayu ai. Ya wa ga mung kayat na, anhte Jinghpaw ga ma kayat ra e, Jinghpaw ga. Ya wa jaw wa myit hta e, lagu sharawng na myit hpa baw nga i nga yang hte, Jinghpaw zat ga hpe, Jinghpaw minta mintami ni hte kayat na e, Myen zat ga hta grau kaja hkra kayat na shanhte hpe shapawng mayu ai, dai wa e, Myen ni pyi nga htinjin tat ai nga e, grai sharawng taw nga ai e, grai sharawng taw nga ai e. Ya kalang mara ne, wa sakai ne hkan e, တိုင်းရင်းသားအစီအစဉ် channel nga n re ye. Dai gaw e, Jinghpaw ga kalang mara gale wa le n re ye. Dai hkan e yu hkrup ai le le mi, anyi ngaw re le wa yang, yu kaya kaya nga n re ye. Na law, bai hkrat kasha madun yang kaja re wa nga e. Anhte a sari rai sai e, i hte e. Shingni ngu gaw e, anhte a sari rai sai e. Dai re majaw le, anhte ni atsam sha kayat na e, shanhte hpe madun dat ai ma, ha, Kachin e mai rai wa, taw ra wa, Kachin mintami de la lai ta, ai, Kachin zat ga taw wa, asin shi ta bai, dai hku shapawng mayu le, ya dai majaw shakut ga, nga ye, Jinghpaw ga ma wa jaw ni kayat na, lawm ra, nanhte nga ai ni ma e, kaga, amyu hpung kin, n kin hka sha de, bum sha ni yawng ta kin dun na e, jawm shakut ga, anhte a amyu hpe tsawra ai, anhte a amyu htung hting hpe tsawra ai hku na, jawm shakut ga ngu na tsun mayu, ya, a chyeju kaba sai ya, ya.